Aidi Vallik, unekoer. Leia endale mõnus ja mugav asend, sest kohe kuuled Aidi Valliku juttu unekoer. Jutu peategelaseks on koer Urra, kes väga armastab oma perekonda. Urral on üks suur unistus. Sageli on nii, et selleks, et midagi saada, tuleb ka millestki loobuda. Kuidas Urral läheb ja kas tema unistus täitub, seda kuulad kohe. Hinga hästi sügavalt sisse ja siis veel pikemalt välja. Head kuulamist! Elas kord ühes perekonnas koer, kes üle kõige armastas inimeste voodis magada. Oli see vast mõnu. Soe pehme voodi pererahva järele lõhnavate voodiriietega, patjadega, mille sees ninagi tuustide tekiga, mille alla sai küljetsi pugeda. Kõige mõnusam oli muidugi ema ja isa laivoodi, mis siis, et see natuke kriuksus. Seda voodit eelistasid üldse kõik perekonna liikmed. Ka lapsed kasutasid iga võimalust sinna pugeda. Küll laupäeva hommikul vanemate kassu mürama, küll haigena lohutust leidma. Aga ka laste endi vooditel polnud häda midagi. Mari voodi tuli enne lihtsalt paljudest karvastest mänguloomadest tühjaks lükata. Need ei pannud pahaks. Need ei olnud ju üldse mingid päris loomadki, nagu koer ammu oli aru saanud. Ja Jüri voodi voorus oli jälle, et poiss unustas alalõpmata seda üles teha peaaegu iga päev. Nagu hommikul voodis tõusis, nii see õhtuni jäi, kui ema vahepeal väga kõvasti riidlema ei hakanud. Koeral aga meeldis üles tegemata voodi kangesti. Põnev oli enne pikali heitmist teki ja padja pussakates pöörelda ja hubasemat küljealust korraldada. Kohe pärast õues tulemist said seal käpadki täitsa puhtaks ja vihmakorral võis end korralikult kuivaks pöördada. Ema vahetas nagu nii sellistel puhkudel voodipesu ära. Kõige õnnelikum oli koeraga siis, kui ta inimeste voodis veel inimeste kaisus magada sai. Seda juhtus küll harva, sest koer oli suur. Voodis läks siis alati kitsaks ja koer aeti maha oma mati peale. Nii et koera kaisu võtmiseks pidid inimesed olema iseäranis heas tujus. Kuid mõnikord juhtus seda siiski. Lõunauinaku ajal näiteks. Pühapäeva hommikul koos lastega ema ja isa voodis mõnuledes. Ja vahel siis ka, kui kellelgi oli ebatavaliselt sügav uni ja ta lihtsalt ei tundnud, kui koer salamahti tema kõrvale ronis. Nii et inimeste kaisus magamine oli koera jaoks tõesti see seitsmes taevas ja õndsuse tipp. Muidugi unistas ta, et kunagi saabub aeg, kus ta tohib iga öö mõne perekonna liikme kõrval veeta, nii soojalt ja nii mõnusalt, nagu ainult koerad oskavad. Oi, kuidas koer seda igatses! Nii otsustas ta minna otsima koerte jumalat, et see maailma asju tema jaoks natuke korraldaks ja teeks nii, et ta saaks inimeste kaisus magada nii palju kui ise tahab. Koer hüppas üle aia ja siirdus pikale teele täis otsustavust. Tänaval ajas ta nina püsti ja nuusutas igas suunas, kas tuleb kuskilt koerte jumala lõhna. Tuligi ja koer hakkas lõhna järgi minema. Nii jõudis ta koerte paradiisi värava taha. Koerte paradiis nägi välja nagu hästi suur vorsti tehas. Igalt poolt hoovasid magusad lihalõhnad, nii et meie koeral hakkas suu vett jooksma ja ta haugatas paar korda, et ta sisse lastaks. Kes seal on? Küsis valvekoer teiselt poolt. See olen mina, Urr, vastas koer. Mul on jumalaga rääkida vaja. Valvekoer keeras pika peenikese suitsuvorsti moodi võtmega värava lahti ja vaatas välja. Ta oli suur, must, pika habeme ja vuntsidega koer. Tõupoolest Schnauzer. Ja tema nimi oli Peetrus. Sina, jah, tundis ta siis Urra ära. Aga sisse ma sind lasta ei saa. Sa oled ju elus.
siia pääsevad ainult surnud koerad. Urran jõudsatas. Aga kui ma ära suren, siis ma ei saa ju enam üldsegi oma inimeste voodis magada. Ega nende kaisus olla, ütles ta haledalt. Äkki sa ikka lubad mul jumala juurde minna, ainult korraks, ausõna. Valvekoer mõtles natuke. Noh, korraks võid minna, ütles ta siis. Aga see on ohtlik. Oma armsate inimeste kaisus magamiseks olen ma nõus tegema ükskõik mida, vastas Urra vapralt. Sa ei tohi nendest vorstidest ja lihast, viineritest, sardellidest, frikadellidest, kotletidest, hakliast, singist, suitsulihast, peikonist, süldist, verivorstist, ribist, pikpoisist ja kantidest. Ühtegi ampsu võtta. Muidu ei ole sul enam elavate koerte ja inimeste maailma mingit tagasi teed, hoiatas Peetrus. Ja hoidu küpsistest. Urral hakkas sellest jutust suu veel hullemini vett jooksma. Aga kuidas ma saan sellele kõigele vastu seista? Ahastas ta. Ma olen ju koer. Peetrus vangutas pead. Kui sa midagi siin kas või ainult maitsed, siis tagasi enam ei saa. Siis sa muutud paradiisi koeraks ja mina sind enam aidata ei oska, ütles ta rangelt. Nii et mõtle hoolega järele, kas sa ikka tahad sisse tulla. Urra vaatas nõutult selja taha. Siis jälle Peetrusest mööda paradiisi vorstimägede ja lihalademete poole. Meenutas Jüri toredat voodit, Mari kaisuloomade alistamist, isa mõnusat norskamist ja emme pehmet sooja külge. Ma tulen! Niuksatas ta lõpuks ja tegi kiire hüppe väravast sisse. See sulgus tema selja taga raginaga. Urra seisis. Käpad kanged. Silmad kinni. Tükk aega liikumatult. Ei julgenud ei edasi kõndida ega ümbrust vaadata. Ainult nina liikus närviliselt ikka ühele poole ja teisele poole. Sest nii palju erutavalt head ja maitsvat lõhnas siin, igal pool, ümber ringi. Peetrus! Pommises ta siis ärevalt. Peetrus, kas sa ei võiks minuga kaasa tulla ja mulle fuu öelda, kui ma... Aga Peetrus ei vastanud enam. Urra lõi silmad lahti ja otsis teda hirmunult pilguga. Aga valvekoer oli kadunud, mis kadunud. Ainult tema vaim hõljus veel värava kõrval laiuvate vorstirõngaste kohal. Ja see vaim kah ei vastanud, sest ta suu oli täis. Kõik kohad olid täis mõnulevate koerte vaime ja kõik muud kui maiustasid, kui nad just poste ei nuusutanud või pehmetel sohvadel ei tukkunud. Sest nii poste kui diivaneidki leidus siin suuremal hulgal ja eemal paistsid kaunid sihvakate puudega palistatud rajad, kus sai hulgakesi hanereas joosta ning vahepeal puud üvede lõhna nuusutada ja jalga tõsta nii palju kui kulub. Urra kogus end ja püüdis ümbritsevast ilust ning toredusest mitte väljagi teha. Ma pean jumala üles leidma, mõtles ta ning keeras nina jälle siia ja sinna poole, et tolle lõhna tabada. See oli juba väga raske, sest kõik siinne lõhnas väga ahvatlevalt ning tugevasti ja sama hästi kui koerte jumal ise. Ja pealegi oli Urra ju pikalt rännanud ning tõepoolest väga näljane. Ohohohoho, kuidas ma tahaksin, et peremees minuga koos siin oleks, mõtles koer, kui ta kogu jõuga ennast valitseda püüdes nende maiuspalade vahel jumala juurde teed otsis. Peremehe keelamist on kuidagi palju kergem kuulata kui ise ennast. Ometi surus ta hambad risti, lõuad kokku ning katsus kõike ümbritsevat üldse mitte vaadata. Jumala lõhn muutus tugevamaks. Kuid siis tõkestas tema tee kolme peaga koer Kerberos.
Tema kõik kuus silma pöörlesid õelalt ja punaselt. Ta kihvade vahelt pritsis välja mürgist ila ja karv tema turjal oli karm ning turris nagu siiliokkad. Ja ta oli hirmus suur. Kuhu sa lähed niimoodi täitsa elusest peast, armetu krans, mõirgas ta. Urra tõmbas saba jalge vahele ja niutsatas. Vaatas siia ja sinna poole, et kuhu põgeneda, aga mõlemal pool teed seisid suured kotletimüürid ning minna polnud kuhugi. Ja Kerberos oli palju suurem kui tema. No kuidas siis küll sellisega võidelda? Ma hammustan sind, lõugas kolmepäine koer. Ja ma olen marutõbine. Urra karjatas ja just sel samal hetkel, kui Kerberos tema poole võimsa hüppe tegi, sööstis vapper koer otseda kõhu alt läbi ja kihutas edasi nagu püssikuul. Tema selja tagant kostis mürinat ja maa rappus ta käppade all. Kerberos oli peaga otse vastu kotleti müüri põrganud ja see varises kokku. Mattes õela eluka üle pea enda alla. Muidugi hakkas kohe sealt kuhjalt kostma hirmsat matsutamist ja kugistamist. Eks tulnud nüüd peletisel end sealt jälle vabaks süüa. Aga aeg oli vähemalt võidetud ja koer jooksis nina tuules otse jumala lõhna poole. Aegajalt siiski aralt selja taha piiludes, et kas kuri loom mitte juba vabaks saanud pole. Maiuspalad ümberringi läksid sootuks meelest. Kui siis tema tagant sammumüdinat kostma ja tolmupilvi kerkima hakkas, mõistis Urra, et tema vaenlane on taas vabaks pääsenud ning pealegi palju kiirem kui tema. Nii et kui ta nüüd pääseda tahtis, siis tuli pigem kaval olla, kui jalgadele valu anda. Sellepärast põikas Urra kohe pärast järgmist lihapallimäge vasakule. Võttis järsu kurvi ümber peekoni viilakate virna, sööstis mööda viinerite hunnikust ja kontide rägastikust ja kui Kerberose ähkimist enam kuulda ei olnud, julges lõpuks seisatada. Vaatas ettevaatlikult ringi. Ei kostnud ei kippu ega kõppu. Siis nuusutas õhku. Kuid oh häda, ta oli jumala lõhna hirmsa põgenemise käigus kaotanud. Kuhu poole ta nüüd siis minema pidi? Urra vaatas veel kord ringi ja hakkas siis nõutult astuma. Ümberringi mõnulevate koerte vaimud ei teinud temast väljagi. Nad vist ei näinud ega kuulnudki teda üldse. Koer proovis nendelt teed küsida, aga vaimud ei pööranud peadki. Seest oli ta end tee küsimisega Kerberosele reetnud. Hiigel hüppega üle viinerite hunniku maandus toom möirates jälle Urra teele. Nüüd sa enam mu käest ei pääse, ulgus ta võidukalt. Kuid? Fuu, Kerberos, fuu! Istu! Kamandas kellegi valija kõlav hääläkki. Kerberos otse kui tardus ja järgmisel hetkel ta istuski maha. Ainult silmad pöörlesid vastumeelsusest. Nähtavale ilmus kaunis ja sihvaka kujuga koer, samuti hiiglase kasvu, kuid malbe ja viisaka olekuga. Millegi pärast kõndis too aga inimese käppadel. Tere üllas sangar, tervitas ta Urrat. Kui meeldiv on üle tuhande aastate jälle näha kedagi, kes elusast peast jumala juurde tuleb. Sa oled kindlasti mõni vägev koerte vaarao. Mis asi? Ei saanud Urra aru. Egiptusest noh, koerte kuningas noh, tuled elusast peast taevasse noh, selgitas inimkäppadega koer. Mina olen Anubis, mina juhatan su otse jumala juurde ja siis sa saadki taeva täheks, kui jumalale sobib. Aga ma ei taha taevasse täheks minna, vaidles Urra. Mis sul siis veel vaja on, Tobu, pahandas Anubis. Uhkemat asja pole enam ilmas olemaski. On küll, pomises Urra. Inimeste kaisus magada. Loll loom, pahandas inimkäpaline. Miks sa mind ei usu, ma olen sust tuhandeid aastaid vanem? Ometi pöördus ta minekule ja Urra järgnes talle. Varsti hakkaski jälle jumala lõhna tulema.
ning see läks üha tugevamaks. Tee pöördus üles mäkke ja kui nad selle tippu jõudsid, nägi Urra, et nad seisid otse selle sama kõrge valge torni ees, mida ta värava tagant üle müüri ulatumas oli näinud. Ainult, et tegelikult ei olnudki see päris torn. Tegelikult oli see hoopis hiigel suur ja kõrge külm kapp. Kas Jumal elab siin? Imestas Urra. Külm kappis! See on tema palee, seletas Anubis. Siit tulebki kõik see mõnus ja maitsev koerte vaimudele toiduks. Eks maa peal ka tulevad kõik head asjad külmkapist. Aga lähme siis sisse. Noogutas koer ja tundis korraga jälle, kui tühi on ta kõht. Ja kui väga ta kõike seda maitsvat siin vähemalt natukene näksida sooviks. Kuid ei, mitte sellepärast polnud ta täna siia tulnud. Peaasi on enesele kindlaks jääda, mõtles ta ning seadis sammud külmkapi ukse poole. Hurr! Mööratas äkki väga metsiku ilme ja pulstis karvaga hall koer ketti kolisedes otse nende teele ette hüpates. Hurr! Ning uus peletis kargas tigedalt tema poole, kihvad paljad ning kett pingul. Vaevu jõudis Urrada eest tagasi tõmbuda. Hall elukas jäi tagumistel käppadel kurjalt karglema, lõrisema ja ketti sikutama ise ähvardavalt Urrat silmas pidades. Mis siis nüüd saab? Päris Urra abitult. Kes see selline on? Kuidas me nüüd Jumala ette pääseme? See on hunt Fenrir. Ta polegi tegelikult mingi koer, seletas Anubis. Sellepärast ta rääkida ei mõistagi. On selline kasvatamatu, metsik ja rumal loom. Ja me lihtsalt peame teda siin ketis hoidma, ütles eemalt veel kellegi sõbralik hääl. Nii et kui ta lahti saab, on maailma lõpp käes, päriselt ka. Ning koerte jumal pani hunt Fenririle toidukausi nina ette ja patsutas ta kukkalt. Siis astus paar sammu Anubise ja Urra poole. No, Urra, oledki siis siin. Kas nii suur isu on oma inimeste kaisus magada? Jah, sosistas Urra aukartlikult. Suurem veel kui isu vorsti või küpsiste järele. Ja koerte jumal lehvitas Urra nina ees nii magusesti lõhnavat kaera küpsist, et koerale tikkus lausa minestus peale. Jah, pomises sa silmi kinni pannes. Tuubli koer, tegi jumal talle pai ja küpsis haihtus, nagu poleks seda olnudki. Koer neelatas kergendatult. Kas ma siis saan nüüd? Julges ta küsida. Jaa, mine aga rahus ja ära tagasi vaata, mida sa ka ei kuuleks ega tunneks. Muidu pead päriseks siia jääma. Aga kui sa tubli oled ja väravast välja jõuad, siis on sinust saanud unekoer. Ja sinu uni on nakkav kõigile, kes su läheduses viibivad. Teatas Jumal ning raputas oma valget pikka karva. Aitäh! Niutsatas Urra õnnelikult ja liputas Jumalale saba. Pööras siis selja ja lippas tuldud teed tagasi. Kas ta siis täheks ei sobigi? Kostis selja tagant veel Anubise pettunud hääl. Urra jooksis õnnelikult edasi. Korraga hakkas ta selja tagant kostma paljude koerte lõbusat jooksmist, rõõmsat haukumist, klähvimist ja mängu purelemist. Neil koertel oli seal kindlasti hirmus vahva, aga Urra pidas kiusatusele vastu. Ta mitte ei vaadanudki nende poole. Siis kostis tema selja tagant juba üsna tuttavat mõrgamist ja käppade müdinat. Oota sa, ma saan su nagu nii kätte!
hõikis Kerberos otse urrakannul ning tema tulikuum hingeõhk kõrvetas juba vaese koera karvaotsi. Hirmsa hooga kihutas urra edasi, nii kiiresti kui vähegi jaksas, süda hirmust seisma jäämas ja hing paelaga kaelas. Kuid siiski ei vaadanud ta hetkekski tagasi. Koju, koju, peremehe kaissu, kohe ruttu, hop, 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 hop. Sisendas ta endale ja hirmses tagaajamises jõudiski väravani. Tee lahti! Hüüdis ta Peetrusele, kes ikka veel vaimu kujul vorstirõngaste juures uneles. Tee ruttu lahti! Issake! Ehmatas Peetrus seda jubedat jahti märgates ja võttis hoobilt jälle suure schnautseri kuju. Ta jõudis viimasel hetkel urra nina ees värava lahti lüüa, nii et koer sööstis sealt läbi ning oligi taas päris maailmas. Kerberos ei vihast puhisedes ja möörates teisele poole kraapima. Urra lippas koju nagu nool. No kus sina nüüd küll käisid, paha koer? Noomis ema, kui ta urra ukse vahelt maialasi, ei tohi niimoodi ära joosta. Koer liputas õnnelikult saba ja tormas oma joogikausi juurde, jõi anu täis. Ja krõbukad seal kõrval maitsesid oivaliselt tõepoolest parimad krõbukad maailmas. Siis oli urra tõepoolest hirmus väsinud. Ta tegi tiiru tubades, kuid voodid olid tühjad. Kedagi polnud kusagil külitamas. Veidi pettunult sammus koer tagasi kööki ema juurde ja heitis nurka enda matti peale ja haigutas. Korra pealt kukkusid laest kärpsed alla. Mis see siis oli? Imestas ema ning võttis küfli ja väikese harja, et kärpsid kokku pühkida. Kuid haigutas siis ise ka täie suuga. Oi, heldeke küll! Pomises ta. Ma vist ei saanud täna öösel und täis. Ema püüdis veel natuke askeldada, kuid tundis siis ikkagi nii hirmsat väsimust, et läks heitis suure toa diivanile pikali. Ma ainult 10 minutit tukun, mõtles ta. Urra tuli tema juurde ja tõmbas tal keelega üle põse. Ema silitas teda ja siis ronis Urra tema jalgade juurde diivani peale. Oi, Urra, kes see siis niimoodi? Pomises ema uniselt, kuid jäi seda maid magama. Lapsed tulid koolist ja kui nad nägid, et ema magab, tegid endale ise külmkapi juures võileiba hästi vaikselt, et teda mitte üles äratada. Isa tuli töölt ja kui nägi, et ema magab ning et keegi ei olnud süüa teinud, oli veidike pettunud, ta oli ju näljane. Kuid siis ta jälle mõtles, et võibolla oli ema nii väsinud, et ei jaksanudki enam midagi teha. Nii pani isa lihtsalt suure tuaukse kinni ja lasi emal edasi magada. Tegi hoopis ise söögi valmis, läks kutsus lapsed õuest mängimas tuppa ja hüüdis suurde tuppa. Tõuse üles ja tule sööma! Ise istus lastega lauda. Nad said kolmekesi juba kõhu täis, kuid ema polnud ikka välja ilmunud. Mis lugu see siis on? Imestas isa ja vaatas üle ukse magavat ema. Ja mis sina urra diivani peal teed? Mars maha! Urra haigutas rõõmsalt ja jooksis isa ning lapsi tervitama. Kui ta ainult oleks osanud neile rääkida, mis kõik vahepeal temaga juhtunud oli ja kui tubli koer ta oli olnud, keegi ei kujutaks seda ettegi. Siis ajas emagi end istukile, haigutas ja hõõrus kätega silmi. Vaatas kella ja ehmatas. Oh issand küll! Kuidas ma ometi niimoodi magama jäin? Karjatas ta ja hüppas püsti. Te lihtsalt ei usu, ma olen 3 tundi maha põõnanud. Õhudne ja kõik on alles tegemata. Isa Jüri ja Mari naersid ema naljakalt pika päeva une üle ja ema sõi ka kõhu täis. Muu õhtu läks nagu ikka. Isa käis urraga pikemal jalutuskäigul ja lapsed mürasid temaga. Ema toimetas oma asju ja kõik oli päris harilik. Kuni tuli aeg magama minna. Kõigepealt läksid magama lapsed. Urra saatis nad ilusti vooditeni ja tõmbas neil hea tööd soovides keelega üle põse. Kuid voodisse ei roninud. Mitte need voodid polnud tal täna ööseks plaanis. Ta ootas hoopis, kuni ema ja isa magama läksid ning heitis siis nende voodi ette vaibale. Kavaluse mõttes. Tubli koer, kiitis isa. Näe, täna ei nurugi meie juurde. Ja siis tundis Urra, kuidas ta tukkuma jääb. Aga enne oli ju vaja
Ta ajas end põrandalt unisena üles, uuris magavat ema ja isa. Ning ronis siis tasakesi kõhuli nende vahele teki peale, toetas Koonu ema pehme õla vastu ja surus külje vastu isa kõhtu. Kumbki ei ärganud. Ema ainult tümises läbi une ning sirutas käe ümber urra. Koer ohkas lõpmata õnnelikult ja uinus tänulikkuse ning täie südame rahuga. Ning küll nad siis alles magasid, no tõepoolest, magasid nii, et äratus kella ei kuulnudki. Ärkasid kolmekesi alles siis, kui Jüri ja Mari ehmunult nende voodi ees seisid ja seletasid, et on kooli hiljaks jäänud. No muidugi olid ka isal lood täbarad, sest eks pidanud temagi juba ammu mitu tundi tagasi tööl olema ja ema oli hommikuse arstil käigu sisse maganud, nii et lihtsalt õudne lugu. Ainus, kes asjade käiguga äärmiselt rahul oli, oli Urra. Mõelda vaid, terve öö ja pool hommikutki isa ja ema vahel põõnata, turvaliselt soojas mõnusas pesas kahe maailma kõige armsama inimese vahel. Ühesõnaga, Urra oli õnnelik. Aga kui ka iga järgnev hommik vägisi samasuguseks kippus kujunema, hakkas ülejäänud perekond koera kahtlustama ja asjalugu aimama. Eriti veendunud olid selles lapsed. Uskuge mind, Urra teeb seda kuidagi, kinnitas Jüri. Eile tuli telekast nii jube põnev film, aga nii kui Urra diivani peale minu juurde tuli, nii jäin ma magama. Jah, toetas Mari venda. Ja üle eile, kui mu sõbranna Kaisa meil oli ja me minu toas mängisime, tuli Urra meie juurde ning ronis minu voodisse magama. Noh, ise äratasite meid õhtul sealt üles. Ja viimasel ajal on meil sisse magades ikka jälle koer voodis, arvas ema. Nii et sina, Urra, oled meil siis mingisugune une koera? Küsis isa nõutult koera käest, kes rahulolevalt tema tooli kõrval maas istus. Mis selle asjaga siis teha, ah? Urra liputas rõõmselt saba. Mina tean, hüüdis Jüri. Urra peab õigel ajal üles ärkama, siis ärkame meie teised ka. Ei kuule Urragi enam äratuskella lõi isa käega või ei taha kuulda. Aga kui see äratuskell teeks kassi häält? Pakkus Mari. Ja isa mõttesse. Isa oli muide kellassepp ja uurmeister. Tema töö oli inimeste katki läinud kellasid parandada ja vahel huvi pärast ehitas ta ka ise uusi kellasid. Nii mõtleski isa mõne päeva ja lõpuks tegi valmis kassi häälega äratuskella. Urrale see muidugi väga ei meeldinud. Kui sa oled koer, siis on väga keeruline kassi häälest mitte välja teha, isegi kui tead, et see tuleb kellast. Uni kadus selle peale tahest tahtmata ning siis ärkasid ka kõik teised üles. Ema jõudis jälle igale poole, lapsed said õigeks ajaks kooli ning isa tööle. Ja tegelikult sai Urra enne hommikut ju terve öö ema või isa või ka laste juures voodis magada. Just nii, nagu parajasti tuju oli. Mõnikord unistused täituvad, nagu äsja kuulsid. Mõnikord aga pole unistused täitmiseks, vaid need aitavad kasvada paremaks inimeseks. Millest sina praegu unistad? Võib-olla unistad paljudest asjadest. Missugune unistus on sulle kõige tähtsam? Joonista see unistus ühele paberilehele. Võta ka teine paberileht ja joonista sinna need asjad, millest oled nõus loobuma selle unistuse nimel. Pane need paberid kõrvuti ja mõtle, kas oled ikka õnnelik oma unistusele mõeldes, vaatamata loobumistele. Kui oled õnnelik, oled enda jaoks õigel teel. Näita oma joonistusi emale, isale või mõnele teisele heale täiskasvanule
ja selgita, mida joonistasid. Uuri oma vestluspartnerilt, millest tema lapsena unistas ja kas selle unistuse nimel tuli tal ka millestki loobuda. Head unistamist!